Pamiarsa, kebijakan pemerintah pusat pacang ngicalang pegawai kontrak ring instansi pemerintah kantos mangkin durung tinas. Rumasuk pegawai ring Pemkot Denpasar, sadurungnyane Pemkot Denpasar sampun ngunggahang makatah kutus tali data pegawai kontrak. Nanging sane sampun negepin prasyarat administrasi PPPK makatah 5.000 diri. Wali Kota Denpasar Jaya Negara maosang Pemkot sampun ngusulang langkungan 5.000 diri pegawai kontrak saking langkungan 8.000-an diri sane kaunggahang. Sane lolos wantah langkungan 5.000-an diri, yadiastun kajantenan lolos administrasi nanging durung wenten gatra salanturnyane saking Menpan RB. Paiketan dane kantun nyantosang penetapan saking Menpan RB, asapunika taler nganinin pegawai sane nenten lolos verifikasi. Jaya Negara maosang indike punika kapanggih mawinan wenten silih tunggil pirasat sane nenten kajangkepin, sakadi sane kasobiahang sadurungnyane. Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi, Kemenpan RB RI, medalang surat edaran tentang pendataan tenaga non-ASN. Surat inucap kamedalang olih pelaksana tugas Menpan RB Mahfud MD, tanggal 22 Juli warsa 2022, tios pendataan mungguh ring SE inucap taler maosang indik prasyarat honorer sane nyarengang seleksi CPNS tur PPPK. Asmara Putra, Bali Post.